seorang wali dari wali-walinya Allah Subhanahu wa taala, yakni Sayyiduna al-Imam Qutbul Bilad Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari radhiyallahu taala anhu wa ardah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Wulida radhiyallahu anhu bi qaryati Loggabang lailatul khamis fi 15 min syahri safar al-mubarak sanata 22 wa mi'atin wa alfin min al-hijrah al-muhammadiyah ala sahibiha afdalus salati wa azkat tahiyyah. Dilahirkan Datuk Kalampayan di kampung Loggabang, Kecamatan Astambul, Martapura, pada malam Kamis 15 Safar al-Mubarak. Di sini disebut kalimatnya Safar al-Mubarak. Sebagian redaksi bahasa Arab itu menggandeng kalimat safar dengan al-khair. Jadi safarul khair, safar yang baik. Nah, sebagai bentuk perlawanan kepada orang yang mengatakan bulan Safar itu sial. Nah, banyak orang yang memadahi bulan Safar itu bulan sial, bulan kada baik. Padahal disebut oleh ulama kita kada pernah menyambat Safar itu bulan kada baik. Pasti digandeng kalimat Safar, safarul khair. Nah, kalau dalam kitab ini Safar digandeng dengan kalimat al-mubarak, Safar al-mubarak, bulan Safar yang diberkahi. Artinya ini menandakan lawan kita bahwa Safar itu bukan bulan sial. Lah, jangan beranggapan bulan sial. Ya, bilanya kita menganggap sial, ya sial jadi. Karena Allah Ta'ala mengatakan ana inda dhanni abdi bi. Aku sesuai dengan sangkaan hambaku. Bila hamba menyangka sial, ya sial. Karancakan dia bila kecelakaan bulan Safar tu jar, tiwas pian menyangka sial. Lalu nya sial juga jadinya. Coba sangka baik-baik, kada juga sial. Nah, bahkan sebahagian di kitab-kitab adat tu disebut bagus pernikahan bulan Safar. Nah, ada orang pernikahan panasan bulan Safar. Atajak rumah gin bagus bulan Safar. Nang kada bagus tu duitnya dada. Ndak kawan najak, nah itu ada bagus. Ya, duitnya ada, tajak ranai apa-apa. Nah, Datuk Kalampayan lahir di bulan Safar. Jarurang jah pangarasan jaka anak lahir bulan Safar. Ada juga. Tergantung didikan mama abahnya juga. Jadinya tuh, ada mutlak kayak itu ada juga. Kena bulan Safar menyelamat lah. Lana lahir bulan Safar nih. Nyalamatinya aja lahir bulan Safar bang. Mau Safar kah, mau Rabiul Awal kah, mau Syawal kah, mau pabila kah lahir, salamati apa siapa manangat ndak salamatan hari-hari ndak salamatan bagus lagi nyaman kami datangi hari-hari ada nama larang. Tahun 1122 Hijriyah, jadi tahun kelahiran Datu 1122 Hijriyah. Min abawaini karimain, dari sepasang orang tua yang sangat mulia. Huma waliduhu Abdullah, yaitu Abah Sidin ngarannya Abdullah. Wa kana hindiyatan mansya'an wa Banjar Loggabang maskanan. Wa kana najjaran wa habiban lis sultan. Abdullah abahnya Datuk Kalampayan hindiyatan mansya'an, orang India asalnya. Abahnya Datuk Kalampayan tuh orang India. Wa Banjar Loggabang maskanan, di Loggabang Kabupaten Banjar tempat tinggal Sidin. Wa kana najjaran, Sidin ni ahli maukir-ukir. Wa habiban lis sultan, dan disayangi oleh bubuhan raja. Orangnya sudah jenius, pintar abahnya Datuk nih. Bubuhan raja pun sanang katuju lawan abahnya Sidin. Wa ummuhu as-salihatul afifah,
Sedangkan mamanya Datuk Kalampayan wanita yang salihah al-afifah, yang bisa menjaga diri dari berbagai macam nang kada baik. Iffah, afifah, wanita yang bisa menjaga diri. Namanya Aminah. Aminah nama mama Datuk Kalampayan radhiyallahu anha. Anaknya Aminah sidin. Datuk Kalampayan dikenal mulai lagi halus, memiliki sifat, memiliki kelakuan yang luar biasa bagus, luar biasa baik, sehingga kelakuan Sidin ini membuat orang lain tertarik, sampai-sampai raja tertarik hendak maulah Sidin menjadi anak angkat. Itu ketika umur Datu 7 tahunan kurang lebih, Datu sudah dibawa ke keraton, diharago oleh pihak kerajaan, didiamakan di istana sampai umur Datu 30 tahun. Jadi 23 tahun berdiam di istana, barataan dididik ilmu agama. Ya, Datuk Kalampayan mulai lagi halus, ilmu agama aja di otak-atik Sidin. Setelah umur 30 tahun, Datuk pun disekolahkan ke Mekah oleh pihak kerajaan, yaitu sekitar 35 tahun. Di Mekah 30 tahun, di Madinah 5 tahun. Nah, sehingga bisa mencetak Datu sebagai orang yang sangat-sangat alim, bahkan menjadi allamah. Allamah itu liwar alimnya. Jangan hendak bergelar allamah lah. Kada pinmon kada bisi ilmu hibak di awak, jangan disambat allamah. Oleh tuan guru kena disambat nang kepada yang mulia al-alim al-allamah Tuan Guru Muhammad Naruto. Waktu dan tempat dipersilahkan. Misalnya allamah itu alim benar, liwar alimnya, takunin apa aja tahu terus, itu allamah. Nah, mun kada tahu apa-apa jangan disebut allamah. Jadi orang memberi titel itu masing-masing. Orang memberi titel itu masing-masing ada pangkatnya. Jadi jangan sembarangan menyambat-nyambat nah. Mentang-mentang tuan guru ini bebaya pulang gandal aja, jubah bina gandal sambat allamah aja, belum tentu. Belum tentu. Bisa jadi nama pakaian biasa, bakopiah wara, baju koko biasa, tapi haji itu na allamah bisa juga. Kada menutup kemungkinan. Jadi jangan tertipu dengan pakaian. Pakaian tuh belum belum menentukan aslinya nang kayak apa. Belajar Datuk Kalampayan kepada guru-guru yang alim bahkan wali. Di antara guru utama beliau yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Syekh Samman Al-Madani ini paguruan Datuk. Beberapa orang kawan Sidin dari Indonesia, yaitu dari Pulau Sulawesi ngarannya Syekh Abdul Wahab Bugis, dari Pulau Jawa Syekh Abdurrahman Misri orang Betawi, dari Pulau Sumatera Syekh Abdul Somad Palembang. Abdul Somad Palembang meninggalnya di Thailand. Abdurrahman Misri meninggalnya di Betawi. Syekh Abdul Wahab Bugis meninggalnya di Kampung Keramat Baru, masuk di Pekauman Martapura. Karena Syekh Abdul Wahab Bugis kawan sekaligus dijadikan minantu oleh Datuk Kalampayan. Ada lagi kawan Sidin dari Thailand, namanya Syekh Daud bin Abdullah Al-Patani di Patani, Thailand. Jadi Patani, Thailand itu banyak makom-makom orang soleh. Cuma diberi Tuhan rajaki bisa hendak berziarah ke Thailand situ. Nah, di Patani itu banyak makom. Tapi jangan balalawas singgah di Bangkok lah, bahaya pian. Di Bangkok itu banyak wanita-wanita nang bedadai di pinggir jalan. Jadi siapa milih biar nak milih barang nang kayak apa, itu lengkap barangnya situ. Duitnya lagi. Milih nang kayak apa potongan hendak. Ya kada lagi baju-baju tuh kada bakutang bacawat. Itu aja pinggir timbuk. Jadi jangan nak balalawas di Bangkok pina kapohonan bener Mbah turun di bandara tuh ya udah langsung menuju ke Patani. Jangan balalawas di Bangkok. Bahaya tuh di Thailand tuh.
Thailand yang salah dengar lah, ini cari ke Thailand situ ada tahababian. Nah ini kawan-kawan Datuk Kalampayan. Dengan kecerdasan Datu, maka beliau pun tidak hanya belajar tapi juga mengajar di Tanah Haram. Banyak murid-murid beliau dari kalangan manusia, bahkan ada dari kalangan jin. Nah, umpat belajar lawan Datu. Di antara muridnya Datuk Kalampayan yang pernah mengikuti pelajarannya di Masjidil Haram itu, terdapat seorang makhluk ilahi yang bukan golongan manusia. Tapi murid tersebut dari jenis jin Islam yang namanya Al-Badakut Al-Mina. Selanjutnya jin Islam inilah sebagai muridnya yang sangat setia mengikuti terus menerus hingga beliau kembali ke tanah air. Ia pun turut serta dan jin Islam tersebut disebut oleh masyarakat Martapura dengan nama Datu Bedok. Sampai saat ini dikatakan Datu Bedok hidup. Mulai zaman Datu Kalampayan empat belajar lawan Sidin sampai mau empati Datu boleh ke Banjar. Nah ini jin Islam yang setia berkhadam kepada Datu Kalampayan. Jadi sebagian orang-orang nama lihat tuh menyambat jin ini berdiam di sekitaran kubah Datu Kalampayan. Jadi kalau kita malam-malam berziarah ke situ tengah malam, siapa tahu tetamu jin Al-Badakut Al-Mina nya masih hidup sampai wah ini. Diberi Tuhan anugerah melihat pian ini murid Datu Kalampayan nama iringi ke Banjar. Orang Banjar menyebutnya Datu Bedok. Menurut penuturan Abah Guru Sekumpul, Datu Bedok ini kawin dan bisi anak berdua, namanya Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Berdua ini berdiam di musallanya Guru Sekumpul. Datu Bedoknya berdiam di Kalampayan. Jadi Datu Bedok menjagai pada Tuan, anaknya menjagai Abah Guru Sekumpul. Lingkungan Sekumpul ini anaknya Datu Bedok nama menjaganya. Nah di sini kita bisa melihat ternyata mulia manusia daripada jin. Memang syariat Nabi Muhammad itu ditujukan kada hanya kepada manusia, tapi juga ditujukan kepada jin. Makanya didapatilah jin itu ada jin kafir, ada jin Islam. Kayak di Makkah itu kan ada masjid jin. Masjid jin di Makkah itu masjid di mana jin-jin mereka memeluk agama Islam di hadapan Nabi Muhammad SAW. Dan masjid jin itu kada hanya dulu jin bisa diaman di situ sampai hari ini. Dulu pernah orang-orang Nalamah Buluan beparak ke situ kesurupan di masjid jin itu. Kalau pian berjalan ke masjid jin, sembarangan masjid jin tuh kampung Banjar. Berdiaman situ orang Gambut, orang Martapura, orang Banjar. Saben malam, saben minggu sekali mulutan buhannya bertarbang. Ada buhan Wahabi nyariki bang, ini bersembunyi juga. Sakampung tuh orang Banjar aja. Bila hendak makan gangan karo ke Makkah tuh nukar sembarangan masjid jin situ. Menang di kita tolakan umroh biasa-biasa tuh makanannya orang nasi samin, nasi biryani, nasi kabuli yang dimakan tuh kan. Karencakan biryani, lauk onta, lauk kambing, lauk sapi. Itu aja lauknya, menu-menu Arab. Jadi kita kangen masakan Banjar ya sudah nukar gangan karoh ada, gangan nang sayur bening ada, iwak nila babandam ada, macam-macam di sana ada. Masakan Banjar. Tuh kampungnya subarangan masjid jin. Mudahan kawatulakan pulang ke Makkah lah. Hendak bayi-bayi ulun bulan 1 kena. Oh, ya. Jumadil akhir kananya bulan Januari. Jadi berawal tahun 2023 ada di Mekah kita. 12 hari cukup baik tolakan. Murah aja, kada larang ada 35 juta setengah. Paket gold. Kadenya ring, bang nyaring pian nemu pandir. Nah, ya amto. Ada jin Islam, ada jin kafir.
Ada jin nang baik kelakuannya, ada jin nang kada baik kelakuannya. Itu tuh bubuhan jin. Ada jin nang sehat, ada jin nang garing, sama manusia. Jin tuh. Makanya pian bila manggil tabib, tabib mahambin lawan jin tuh, atau berarti garing jinnya. Namun jinnya pintar, orang datang tuh orang sakti boga, hanya perlu mahadeang. Kau aja tabib lah kada boga tampileng, boga hanya. Kayak itu. Tapi ngarannya jinnya garing, paksa tabib mangkat. Lalu mahambin ini jatabib talarang pembayarannya sekong deh. Apa masalah mahambin sih den ya 500.000 sekong. Nah, ditihi di kamar sekong, di padu sekong jinnya, di ruang tamu sekong bertiga tah 2 juta. Malaran aja tabib. Maka tabib bisa bener bayar naik mata mencirau dah. Wah, kenapa tabib jar? Ada orangnya. Ya. Ayat ada orangnya tuan rumah tuh pengurangnya bungol juga. Itulah bubuhan jin. Jadi sebujurnya jauh tinggi tingkatan kita manusia dibanding jin kemuliaannya. Tapi kenapa jar maka kita nih kayak takutan lawan jin? Nah itu bergantung keyakinan kita masing-masing. Ulun seumur hidup nah kada suah melihat hantu. Makaran cak manantang. Nah melihat hantu udah mau hantu menemui. Dah kakanakan nih kada no kehantuan. Ya no kehantuan. Udah nangguring no aja. Kadang kehantuan rahatan guring ge apa? Ada nang kawan guringan berarti anaknya kehantuan sorangan. Nah, kita bepada hendak melihat hantu kada terlihat-lihat juga. Udah mau nya betampai. Tapi bagus kada melihat bang daripada melihat. Tak lihat nang kakain di sepenari itu bahaya pian. Bawa nonton di bioskop lo, tulak ke DM situ, Duta Mall 2 jam bersama KKN di sepenari. Jangan terlalu dihayati aja lah. Kesurupan ngalih pian kena. Ya Allah ya Rabbana. Mulia manusia daripada jin, mulia manusia daripada jin. Jauh mulia kita. Ujar orang bahari bila hendak mengetahuan nih jar rumah tuh adakah jinnya atau pohon tuh adakah jinnya. Bila hendak mengetahuan nih jar liliti pakai benang hirang. Liliti pakai benang hirang. Bilanya paget benang hirang tuh berarti ada tuh hantunya. Liliti aja nah rumah pian nih liliti pakai benang hirang kada kabenangan nih melilit rumah nengganal nih. Bila paget benang tuh sama laman tuh paget nah ada tuh berarti jinnya di rumah. Tahu ada anak seorang turun ke luar memaget. Ya biasa nah kayak itu di benang tagah jin dililiti mayakini nih ada kehantunya kada. Rupa-rupanya bilanya diandekingin tuh model kayak risih kalau nyala risih rasa kada nyaman jadi lu hendak memaget saja. Bila sudah kayak itu jar orang tua cara mau usirnya di mapa cariakan kapala iwak pintit sungai lah iwak lain lili jumbo lain pintit sungai nah hirang tuh dah. Nah atau kapalanya tuh aja gantungi aja di situ ogah hantunya karena hantu tuh paling takutan dan kepala pintit. Ada perlu bacaan bismillah hendak selesai pokoknya aja takutan lawan kepala pintit karena iwak pintit sungai itu bantes terus. Tahu kisah kenapa kataguknya hantuin taguknya itu iwak pintit sungai itu. Jar orang tuha lah tuh kada ada dalam kitab gitu nakon di kitabnya udah tahu. Nah setelah dirasa cukup dalam belajar dan pengalaman di Mekah Madinah, Syekh Muhammad Arsyad kemudian pulang ke tanah air. Tapi sebelum itu beliau singgah di Jakarta dan banyak meninggalkan jasa di Jakarta. Di antaranya membetulkan arah kiblat yang tersalah. Syekh Muhammad Arsyad tiba di Martapura pada bulan Ramadan 1186 Hijriah bertepatan bulan Desember 1772 Miladiyah. Kala itu kerajaan Banjar dipimpin Sultan Tahmidillah bin Sultan Tamjidillah. Sesampainya di Martapura, Syekh Muhammad Arsyad langsung menyusun langkah-langkah dakwahnya.
Tatkala Syekh Muhammad Arsyad pulang ke benua, beliau menikah lagi dengan Ratu Aminah diantaranya. Ya bini dia tuh kalampayan tuh cilai 4 tarus. Bini sidin kada suah kurang pada 4 bilang mati seikong kawin lagi, mati seikong kawin lagi. Nah, untung kayak datu lah. Nah mudahan naik berkat membaca manakib datu ini kejengkitan juga kita ya lah. Tikam live live streaming enggak? Bahyam. Datu babini banyak. No. Apa untungnya orang bini banyak ya? Apa ya untungnya ya? Banyak untungnya. Di antaranya membanyaki umat Rasulullah. Himong Nabi karena banyak bisi umat. Bang kayak Datuk Kalampayan nih menghimongi Nabi benar. Bini sidin jumlahnya 11. Jadi bila 4 tuh mati kawin lagi, mati kawin lagi. 11 totalnya. Bisi anak 30 sidin. Himong Nabi. Bisi cucu sampai ke buyut 114 ikung. Itu datunya masih hidup 114 tuh. Bayangkan untungnya datu. Menghimongi umat, menghimongi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bibinian kita nih anti bang, anti masalah babini lebih pada seikong tuh nyalaki, anti benar. Ya kecuali memang bibinian itu sudah masak ilmunya, disangui oleh gurunya sudah siap jadi yang kedua kah, yang ketiga, yang keempat siap. Orang-orangnya nang itu. Dasar bujur gurunya menyangui, nah ikam nih harus ke ini, harus inggih guru inggih. Mau jadi nomor berapa? Nomor 3 pun siap. Oh itu tuh top. Maka itu ada tuh aku mun pacang diduakan baik aku nang bunuh sakakale. Oh. Kada cilai pian jangan bunuh laki. Kalau kau pian masuk penjara, kada apa-apa masuk penjara, penting hati puas. Itu binian ada kau dikarase. Jadinya bila mau silang wani pada lelaki. Gitu. Jadi mana bini-bini wani behinipan nah mau juga nih. Ada begaya aja celah. Jangan menganggaplah sarik kan datang ke tanta lagi. Apa aja menyariki kisah kayak itu bujur aja lah. Orang berpoligami dicaci maki behimat pian. Orang selingkuh rana-rana ya. Bila ada orang kawin babini 2, babini 3 di kampung tumbur. Bila ada orang selingkuh hinip ha. Ada ketahuan. Kada usah nang kayak itu nang berpacaran aja kujuk-kujuk kada nikah tuh. Ada lagi gir. Ada. Belum lagi kawin diangkutnya dah kemana-mana ke situ kamari beragapan bersepeda motor. Malah yang kawitan himong. Sudah terdengar orang menikah 2, 3 hamok bemamai aneh. Orang berpoligami dicaci maki tapi homoseksual didukung-dukung. Aneh ganjil nih manusia. Ada alasan hak asasi manusia. Oke itulah hak asasi manusia. Oh, silahkan ia mau kawin laki-laki dengan laki-laki silahkan. Nah itu dilindungi jar oleh bubuhannya. Di bapak ada rusak lah benua, rusak nangka itu. Padahal orang babini banyak tuh kadada pacang datangkan bala. Tapi kawin sesama jenis pasti pacang mendatangkan bala. Aneh kalau di dunia nak kiamat ya kayak itu. Aneh. Padahal stok bibinian nak kiamat tuh 1 yuk. Nabi menyebut hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid kata Nabi. 50 bibinian 1 laki-laki. Artinya di akhir zaman lakian seikong biniannya 50. Banyak binian di alam nih pada lakian. Jadi kada stabil alam nih. Banyakan binian. Oleh karena kebanyakan binian itu lalu diperlukan untuk menstabilisasikan alam ini supaya stabil. Nah karena lakiannya sedikit maka mau kada mau paling kada seikung lalaki itu 4 bisi bini supaya stabil alam nih karena kebanyakan binian. Nah kayak itu kisahnya bu mudahan pian mau paham. Himong lagi ada nang merangut
ulun berceramah nang kayak ini rancak ada sampai tibinian hah aja gurunya kehendakan babini aja mun ulun ditakoni hendaklah babini banyak hendak tuh hendak kan pasti pagerang kada hendak cuman waktunya belum kayak itu. Allah ya Rabb. Salah lah orang babini banyak kada lah nah pemung kada salah tuh badannya ya nih usah diprotes protes gurunya aja kaki jilan ngapa kaki jilan orang anda babini banyak kijil lah apalagi orang duitnya ada fasilitasnya ada rumah orang banyak bisi mobil kawan nukarakan ayo adil kada kasih sayang kawa dibagi ayo bujur jaka paribahasa tuh bini 3 lah 2 hari bini pertama 2 hari bini kedua 2 hari bini ketiga sehari wan kaum gitu. Ada adil kada adil apa susah duit dibari sama-sama namanya nanta tuha kebutuhannya lain nanta anom lain kebutuhannya ya masalah nang make up tuh kau abang disamakan nah, aku jangan tuha mahir pakai wardah oke lah wardah silahkan aku jangan anom sari ayo martatilar oke sari ayo itu tuh lain urusan kadang kau dipaksa nang mahir sari ayo dipaksa pakai wardah kalau kunang rakai bener muha nah, itu tuh jadi lelaki itu harus paham juga anu masalah make up bini lah jangan kada paham lah lagi aneh antara gincu larang dan gincu murah tuh belain ada cirinya gincu larang tuh bilanya dicium makan kada berikit bila gincu murah cium makan habu bekas biar gincu murahan tuh rasakan bini pian cium pian bila mau berikit habang tuh berarti gincunya murah gincu larang tuh udah mau berikit nya gincu larang tuh mbah cop kayak itu udah ada bebekas nah itu gincu larang tahun berapa ratus ke harganya ada arti juga pokoknya bila mengirit bini itu atau kosmetik sudah silahkan aja mbak pilih tinggal nah berapa oh sekian juta nah ya dah sekali nang anu tuh apa bisa habis tanpa imbay lah ya reksonanya ya pupurnya ya pelapisnya ya pelembabnya iya yang sarabanya pengharumnya itu dan sarabanya ada tahu bayar dia jadi lelaki itu kayak itu biar hendak bungas bini bawa dibungasi juga yang tahu bememe jadi laki oh mau dia kada bungas selalu aja bungas orang subalah aja pada seorang aja aku aja nyamini hendak ke bungas abah mau nungang kada bawa coba jaga bawa aku kata aku semitek jurang bungas aku jurang nah itu laki ngarannya kada pintar tahu bememe orang bememe unjuki duitnya rana nah ikam na bungasi na ke salon nah sekali ke salon tuh 3 juta 4 juta biar ya kan ya lah memasang dang sirum di muha dan tukarakan baju na larang pula ya bungasam tukarakan sisa kayak itu nah satu stylenya berapa jingker laki 4 juta tahu lah nyambini nyaman aku kureheng lagi maka kimpis kantong habis gaji sebulan lah 4 juta sepasang ada kegembangan bisa 5 juta lebih tuh tergantung merek dan potongan kerudungnya aja 1.300.000 ada 2 juta ada kerudungnya wara belum bajunya tuh sisa atau ampunnya suah lagi nah tetap mau bus sisa Allah ya Rabbana pihan gila himong ibu-ibu dengar kisah salon aduh ini bahaya bukan lakian nih bulik nih camoh jurang guru tuh nyampaikan kayak itu tuh kada banglah kada camoh adanya dasar kayak itu rumusnya jadi laki ini bisa tanggung jawab menyediakan pangan, sandang, papan. Kewajiban laki dohirnya neng ini nih. Seorang makan apa, bini makan apa juga. Itu wajib dipikirkan. Yang tahu seorang jam mengitik di Kalijo. Bini makan iwak karing nampaget gulu di rumah dimakan hari-hari. Itu ngarannya laki kada pintar. Nah, seorang mengitik di bibik sinjai, bini di rumah hintalo basanga. Nah, jangan nangka itu pikirkan takut nih pian namakan apa aku hari ini hendak menu bibik sinjai aja anu kada aja ini aku hendak anu aja rocket chicken misalnya kayak itu kan
bisa tukarakan, apakah akan bini atau kewajiban laki nah kayak itu sandang kayak itu juga pakaian ditukarakan nah, sesuai dengan ekonomi laki nya kawan nukarakan nalarang kada kawan nah murah kayak itu tuh jangan sampai apa ngarannya lawan bini kada bisa nukarakan apa-apa tukarakan bini itu baju kesianinya bini pulang menditukarakan kada cucuk tetap dipakai menghargai laki laki nukarakan baju sekalinya pulingnya kalirnya kada baik ngerti lah bu kalir bu kalir itu warnanya nih kada baik ya sudah punya kada baik pakai supaya mahimungi laki nah, aja laki baju itu taruslah nanti dipakai guringin tuh bangun guringin tuh tulak kemana-mana nginto nanti dipakai jinyam bini nyaman bener tuh karan pian nih dalam hatinya bini kurang cak makai itu mudahan lah keserakai pakai itu papan disediakan pesan bini itu papan tuh maksudnya tempat tinggal hanya mah hendak kawin tuh wajib menyediakan rumah mau menyewa itu terserah yang penting menyediakan rumah belum bisi rumah banyak nyaman kada babini lebih pada seikong nah nyaman kelak bisi rumahan di anu ada bisi rumah sawan 4 bisi rumah nah tuh isyarat sudah isyarat artinya pajak pajak diisi 4 ikung urang kayak itu menyahakon di mana live-nya live Facebook kah oh ya Facebook taman Jepang sedikit di YouTube ngalih sedikit gila. Nah kemudian Datuk Kalampayan mengajar di Banua baik dengan lisan maupun dengan tulisan sampai berpuluh-puluh tahun beliau menjadi guru bangsa bahasanya itulah mendidik masyarakat supaya alim supaya paham ilmu agama. Banyak karomat-karomat Datuk Kalampayan, di antara karomat yang bisa kita lihat sampai sekarang, Datuk Kalampayan menjadi barakah kepada orang-orang yang masih hidup. Berkat Datuk bamakom di Kalampayan situ, akhirnya orang bisa macam-macam mencari penghidupan. Ada nambah jualan, ada yang jadi tukang parkir, ada yang maulah penginapan. Ini barataan jadi duit. Semuaan berkat daripada Datuk. Jakanya orang pada Datuk Kalampayan kadada bakubur di situ, di mana orang hendak dapat nang mencari duit-duit, orang beilang, orang berziarah ke situ kan ngalih cariannya. Tapi karena berkat Datuk ada di situ, Allah gerakkan hati manusia untuk berziarah, akhirnya orang-orang sekitar mudah mencari nafkah untuk kehidupan. Tuh bahasa kasarnya orang mati memberi makani orang hidup. Itu bahasa kasarnya kayak itu. Nah, orang wali itu kada mati bang, cuman istilah kasarnya orang mati memberi makani orang hidup. Hingga sirilah mudah-mudahan berkat Datuk Kalampayan Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, mengabulkan barataan hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat, terkhusus hajatnya tuan rumah. Amin ya rabbal alamin. Minta redha, minta halal, pian barataan. Al-Fatihah. La hadratin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما تفرقنا بعده تفرقا معصوما اللهم إنا نسألك صحة في تقوى طول عمر في حسن عمل ورزقا واسعا لا تعذبنا عليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إنا منكم تقبل يا كريم